Awle, KT channel panin ah a thakin ah muak ing ei. Kihoihsak dan, uk dan a tuamtuam cih dan hi in ah, hih nitumna gam lam a zaw deuh in ah, Ethiopia gam lam a nitumna lam a omte i kizemna hi in ah, kuate hiam cih leh Mursi a kicite le Suri a kicite i kizemna ci maw. Hih i muh dan in ah a tung in ah bel a neh nuai at kek in ah a gol zaw thuap to semsem. Tua ciangin ah gol semsem. Tua ciangin ah a gol semsem pen amau dia vang neihna hi ci. Vang nei in ah mi thupi hi to semsem cihna suk ve maw. Tua ciangin ah kizahtak ci maw. Tua tak ciangin ah hih pen kum 15 khawng panin ah amau kibawl in ah, hih dan a a gol khawng ahih zo ciangin ah, bangci dia pasal neih kingam mahmah ta ing cihna maw, a neu ahi zong a gol ahi zong. Tua ciangin ah hih a khala tuamtuam omte pen amau i nam tawh kizui a ahi uh ci in ah, a tuamtuam ci ni an nek dih khawng ciang bel la kha in ah, zawl leng tangval teng hawh bang pha deuhte pen hihte bulham tang hi ci awi ve. Ina na deih hiam aw? Nuam mawkmawk dih hi ei.